Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Iesswueren an dat ass en Exercice vum Anne-Michèle. Merci Anne-Michèle fir deng Hëllef. An du hu mer 4 Kolonnen, Geméis, Uebst, Fësch, Fleesch a Charcuterie a Mëllechprodukter oder Mëllechproduiten. An da musse mer elo déi verschidde Wierder an déi richteg Kategorie setzen. Botter, Mëllechproduit. Kéis, dat ass och e Mëllechprodukt. Zoossiss ass Fleesch. Eng Orange. Pluriel Orangen ass Uebst. Eng Kiischt géing ech och bei Uebst setzen. En Äerdbier, Äerdbieren am Pluriel, Uebst. E Poulet, Fleesch. Eng Gourgette, Geméis. Eng Bier. Ja, geet scho lass. Uebst. Eng Boun, Geméis. Eng Spargel. Ah, hunn ech keng Plaz méi. Geméis. Eng Muert, Muerten. Geméis. Mëllech. Ass natierlech hei. E Schoki ass och Mëllech. Eng Tomat. Dat ass eng Tomat, dat ass Geméis, eng Frell, Fësch, eng Glace, ass e Mëllechproduit, eng Zalot, dat ass Geméis, en Apel, dat ass Uebst, Mullen, Dat ass hei Fësch, Fleesch a Charcuterie. Eng Banann. Uebst. Eng Ënn. Ënnen, Geméis. Ham, dat ass dann erëm hei Fleesch. E Bifdeck, dat ass och Fleesch. Rëndfleesch, jo dat ass jo Fleesch, kloer. Jughurt. Dat ass e Mëllechproduit. Eng Gromper. Dat ass dann hei, hunn ech keng Plaz méi. Geméis. Eng Drauf. Drauwen. Uebst. Eng Noss. Jo, ma ech soe mol, dat ass och Uebst. Pluriel sinn Nëss. Kabes, du Chou, dat ass Geméis. Ram, dat ass e Mëllechproduit. An dat si se schonn all. Da sinn ech awer elo selwer mol gespaant, ob ech dat richteg klasséiert hunn. Hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Eent, ech man deen hei e bësse méi an d'Lut, Ram, dass mer alles gesinn. Also eent, zwee, dräi. Super, et ass alles richteg. Dat freet mech. Villmools Merci Anne-Michèle. Bis geschwënn. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme. Hien hält säi Fach a dat genee um 8. Stay home, well stay home.